Apa sih? Tahu tuh Kotalen. Dari dulu saya Kotalen sudah bilang, setengah hati sih buat apa? Kalau buat apa-apa bulat berkain batin. Emang buat apa berkain batik kalau tidak memang dengan bajunya? Emang sampai kapan jadi orang tenang? Ya kalau buat apa Bang Memet beristri cantik, saya adanya. Buat apa kopi cis beristri cantik kalau tidak jujur hatinya? Tarik Pak Mina. Ayo Lena. Piring pinggan sama ratanya. Piring pinggan sama ratanya. Biji selasi dia lunak. Saya ditinggal apa rasanya? Saya nih saya ditinggal apa rasanya? Makan nasi tidak mau turun. Ayo Len. Jangan suka memang main ayunan. Jangan suka main ayunan. Kalau ayunan saya memang talinya cuki. Kalau jangan suka memang turunan saya. Jangan suka turunan saya. Mbok Bule. Ya Kotalen. Jangan suka turunan saya. Turunan saya si orang miskin.